Minutsinik qulinik unillatsiareerluta maanna aallarteqqissaagut. Aatsaat isiginnaalersunut oqaatigisinnaavara pingasuniit qineqqusaartitsilluta maani Nuummi Ilinniarnertuunngorniarfimmi aallartikkatta. Minutsini 45-ni qineqqusaartitsissaagut minutsinilu qulini unillatsiareerluta nangeqqikkumaarluta. Kiinat nutaat maaniilerput, tikilluaritsi, oqaatigeqqilaassavara ileqqorissaarneq pingaartikkatsigu. Apeqquteqartussaq siulleq tikiinnariartigu, taannalu tassaavoq Ittoqqortoormiorneersoq Ken Madsen. Ken Madsenip apeqquteqaataa tusaalaariartigu. Siullermik qujanaq apeqquteqarnissannut periarfissinneqarama Ittoqqortoormiininngaanniit. Neriuppungalu apeqqutissara tigulluarneqarumaartoq aamma qinersereernerup kingorna isertussanut. Aaqqitassaammat ajorluinnartoq. Tassa apeqqutissama tunngavia tassaavoq silaannakkut angallannermi Ittoqqortoormiinut kiffartuussinermi isumaqatigiissut. Siullermik eqqaalaassuakka ukiuni arlaqalersuni pissutsit maannakkumut atuuttut naammaginanngitsut. Massakkut Ittoqqortoormiinut silaannakkut angallannermi kiffartuussinermi isumaqatigiissut 2027-mut juuli aallaqqaataanut atuutissaaq. 2016-imiit taanna pilerpoq. Sivitsorneqartarluni islandermiut timmisartuussileqatigiiffeeraannit Norlandarimik tigummineqartoq. Nassuiaalaassaanga aperinnginninni. Tassa imaappoq Ittoqqortoormiiniit angalaniaruit imaluunniit Ittoqqortoormiinut angalaniaruit minnerpaamik ullut marluk Islandimeeqqaassaatit aqqut ataaseq. Angallanneq Ittoqqortoormiinut ilungersunangaarmat. Qaammatit arlallit ilaatigut sioqqullugit aatsaat inniminneereersimalluni angalasinnaavoq, angalasoqarsinnaavoq. Poortukkallu ilaatigut qaammat ataasiinnaanngitsoq utaqqisarlugit. Islandimi uninnganneqartarmata inissaqanngimmat timmisartumi. Timmisartut isumaqatigiissutigineqartut atuuttut mikingaarmata inissaqanngillat. Erseqqissarniarlugu ilaatigut timmisartut atorneqartut tassaapput qulingiluani ilaasoqarsinnaasut, King Airit, ambulancitut atorneqartartut. Sineriammi nunatsinni. Taavalu akimikkut ilungersunartutut inissisimasut. Saniatigullu Islandimi unnuisarfiit atortariaqarlugit ullut minnerpaamik marlunni. Akimikkut ima ilungersunartigipput, amerlanerpaartaat oqarluaannaraanni tamangajaasa angalasut pisortat akiligaanni angalasuupput. Takornarissat ikittuaqqat eqqaassanngikkaanni. Nalunngilara qissiminneqarneq ajortoq ukiuni taakkunani ilaatigut arajutsineqaannartarput qinikkat Ittoqqortoormiinut angalaneq ajormata. Apeqqutissakkalu marluusut imaapput: Qaqugu-una Ittoqqortoormiinut angallanneq aaqqinneqarniartoq tamanut pitsaasumik iliuuseqarfigineqarluni? Kiap sulissutigerusuppaa? Taavalu aappaattut apeqqutigerusuppara: Qaqugu-una Ittoqqortoormiit mittarfittaarniartoq aningaasanut inatsimmut ikkunneqartuusaarunnaarluni nipangersaatitut qinikkat akornanni? Ken Madsenip apeqqutaanut qujanaq. Ken Madsenip tassa apeqqutigaa Ittoqqortoormiini angallanneq akisoqisoq kipiluttunaqisorlu qanoq aaqqiivigineqarsinnaava aappaatullu mittarfik qaqugu sananeqassava? Qiviarparsi, kinamita siulliulluni oqaaseqassava? Jens Napaattooq. Ken Madsen, Ittoqqortoormiininngaanniit namminersortoq, inuusuttoq, apeqquteqarninnut qujanaq nunaqqatitit sinnarlugit. Ilumoorpoq angallanneq imaannaanngitsorujussuarmik kiffartuussinermi isumaqatigiissuteqarfigineqarnikuuvoq. Tassalu Islandimiut 3 millioner missaani ajugaanikuupput taamatut kiffartuussinissaa tigullugu. Kisiannilu Air Greenland aamma neqeroornikuugaluarpoq, 72 millionimik neqeroormata akikinneq tiguaat aaqqiinatillu. Taamaammat angallanneq qulimiguulimmik nerlerinaaninngaanniit aallaaveqartoq akisoorujussuaq ingerlanneqarpoq. Nioqqutissanik naleqqutinngilluinnartunik timmisartoqarpoq. Aamma kitaani taamaappugut. Tassa ottat assartuinermut naleqqutinngilluinnartut Upernavikkunni Qaanaakkunni Qeqertarsuarmi assartueqqittarneri qiviaraanni ajornartorsiut nunatta tamakkerlugu ajornartorsiutigisaa qaqilerpat. Taamaammat uagut Naleqqami naalakkersuinikkut siutooqataalerluta inissikkutta piaartumik marloqiusanngorlugit taakku aaqqissuunniarpagut, piaarnerpaamik Ittoqqortoormiit Tasiilarlu mittarfiliorneqarnissaat inissikkusupparput. Aammalu Tunu avannaarsuanut Ittoqqortoormiit mittarfiliassat 1800 meteriutikkusupparput isaariaattut atorneqarniassammat Ittoqqortoormiit avannaani mistarsuit kisimi aallaaviunngikkaluarluni inuutissarsiornermi iluaqutaareerluni inissinnissaa qulakkeerusukkatsigu. Aappaatigullu isumaqatigiinniaqqinnikkut pitsaasumik inissinnissaq angallanneq aaqqittariaqalerpoq. Angallanneq Ittoqqortoormiit kisimi ajornartorsiutaanngilaq, Kalaallit Nunaat tamaat ajornartorsiutaavoq, King Airitut ittut timmisartut, saniatigut qulimiguullit, Qeqertarsuakkunni Upernaviup nunaqarfiini sineriak tamaat, naleqqutinngitsut pigaagut, ila nuna inuit aallaavigalugu naalakkersuinikkut angallannikkut aaqqiisariaqalerpugut, Naleraq tassani aaqqissuusseqataanut piareersimajumaarpoq, qujanaq. Jens Napaattooq, apeqqut, Ittoqqortoormiinut angalaniarneq akisoqisoq, qanoq sukkanerpaamik aaqqiivigineqarsinnaava? Ittoqqortoormiinut angalaniarneq akisoqisoq, takornariaq Ittoqqortoormiinikartoq, helikopterimik tapiisarnitsinni 10.000 kroner tapertarparput, Ittoqqortoormiiliarnerinaat timmilluni uterlunilu. Ila takornarianik tapiiuaannarpugut, nunaqavissoq tapinngisaannarparput. Aamma sineriammi taamaappugut, Ittoqqortoormiit kisimi pineqanngilaq. Tasiilap kujataa, Qaanaarmiut amiilaarnarnertumik akeqartippagut, taamaammat uagut qulinnikuuvugut, 1100 meterit nunatta iluani pilersittariaqarput. Kisianni sukkaanut mittarfileerteqarsinnaanngilaq. Sukkanerpaamik qanoq iliortoqarsinnaava tapiinikkut? Sukkaannaq iliuuseqartoqarsinnaavoq, qulimiguullit nunatsinni naleqqutinngitsut, piaarnerpaamik taarsertariaqarput nunap inuani naleqquttunik, aammalu assartuutissanik tassa ottat saniatigut Air Greenland allat suleqatigalugu aaqqiigasuartariaqarpugut. Naleqqami qinersiinnassaasi. Jens Napaattooq, qujanaq, Atassut Bentiaraq nappaanikuuvutit. Tassa siullertut aaqqiissutissat annerpaartarivaat una silaannak angallannermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut. Soorunami paasisinnaalluarparput uani pineqarmata isorliunerusuniit aamma. Ajornartorsiut taanna takornartaanngilaq. Uani eqqaasinnaavarput aamma avannaani Uummannap sulluani ajornartorsiunik taanna amannertorujussuarmik pivoq. Aamma kujataani taamaappoq. Siullertut tassa eqqaasassarput nuna tamakkerlugu angallannikkut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ataqatigiinnerusoq sananeqartariaqarpoq. Uani unammilleqatigiinnerit annertoorujussuarmik siunissami pisussat taakku eqqarsaatigalugit akinik napparsaataasinnaanerat taanna Atassummiit sulissutigerusupparput. Aamma uani qinigaaffimmi siunnersuuteqarsimavugut kisianni qinersinissaq kingorna suaarutigineqarmat taanna siunnersuut tamaangaannartinneqarsimalluni. Uani pingaartutut Atassummiit isigigatsigit nuna tamakkerlugu kiffartuussinissamut, angallannik kiffartuussinissamut isumaqatigiissut taanna iluarsartuunneqartariaqarpoq. Soorunami uani qiviartariaqarparput mittarfissuit maannakkut pingasut siullerlu naammassinikuuvoq maani Nuummi, pingasut marluk kingulliit taakku naammassisussat naammasseriarpata suliassat annertoorujussuarmik tassaniipput aaqqitassat isumaqatigiissutinik malitseqartussat. Ittoqqortoormiiniittoq Ken Madsen, qanoq neriorsorsinnaavigit apeqquteqaataa pillugu? Siullertut oqaatigissavara pingaaruteqartorujussuuvoq, soorunami uku isorliunerusuniit eqqarsaatigalugit inoqarfiit minnerit aamma taakkua pitsanngorsaavigineqartariaqarput. Nuna tamaat isigisariaqarparput, kisianni aamma immikkut ittumik aaqqiinissaq pingaaruteqartorujussuuvoq Ittoqqortoormiit. Qujanaq. Atassummiit Bentiaraq oqaaseqareermat Demokraatit nappaanikuuvusi. Ja. Apeqqummi qujanaq. Demokraatiniit qularnata mittarfissuit pilersinneqarnissaat taaseqataaffiginikuuarput. Tassani nalunnginnatsigit inuiaqatigiit ineriartussagutta, aningaasarsiorluassagutta, kisianni aamma inuit ulluinnarni atugaat pitsanngussappata, angallannikkut aaqqissugassat pingaaruteqarluinnartut isumagisariaqaratsigit. Ukua isumaqatigiissutit naalakkersuisooqatigiinni siuliani aamma pituttugaasumik pilersinneqarsimasut nalilersorumavarput Inatsisartuni iseqqikkutta. Aamma naalakkersuisuni peqataalissagutta ernertumik taakkua iliuuseqarfigissallugit nalilersoqqissallugit oqaatigissavarput. Taamatut oqareerlunga, Nalunaarusiaq eqqarsaatigalugu takuneqareerpoq Tasiilami Ittoqqortoormilu angallannissamut mittarfiliornissamullu akilersinnaassuseq tassani piusoq. Taamaammat piaartumik aamma taakkua aaqqissorneqarnissaat sulissutigissavarput. Ajornaqaaq ilaatigut napparsimasortagut alianartorujussuarmik sivisuumik utaqqisinneqartarnerat aamma anigorniassagutsigit. Nunallu allat sanilliuttakkatsinnik qiviassagutsigit assersuutigalugu Norgemi. Angallannikkut aningaasaliinerit assersuutigalugu sakkortusisamik inuiaqatigiittut ineriartortinneqarnerat qaffassarnikuuaat, taamaammat Demokraatini qularnata mittarfissualiornissaq massakkut naammasseriarpata aamma Tasiilami Ittoqqortoormilu mittarfinnik pilersitsinissarput avaqqussinnaanngitsutut oqaatigisariaqarparput. Ukiut ingerlasissat amerlasinnaapput. Ken Madsen, qanoq akisinnaavit, tassa oqarpoq massakkut ajornartorsiut piuvoq. Allatut ajornaqaaq, massakkut ajornartorsiutit piusut anigussagutsigit aamma aningaasarsiorfissat pisariaqartitagut qiviartariaqarparput. Ajoraluartumillu una aalisarnermut inatsit una ukioq manna atuutilersoq 100 millioniinnarnik ila ukioq manna aningaasatigut annaasaqaatigisassaagatsigu, taamaammat aaqqissugassagut ataqatigiissumik qiviartariaqarparput, aningaasarsiornerput qaffassassagutsigu aamma avaqqussinnaanngilarpartigit, allanik aamma assatsinnut isaasinissarput aningaasarpassuit pineqarmata, inuit ulluinnarni atigaat kisianni atigassarititaasut pitsanngorsaassappata avaqqussinnaanngilarput partiit ataasiakkaarlutik oorepparujorujussuarnik illikartitsinissarput. Tassani suleqatigiittariaqarpugut nuna tamaat siulersorlugulu pitsaasumik atigassaqarnissaa qulakkiissagutsigit. Anna Wangenheim, qujanaq. Demokraatinit oqaaseqareermata qulleq nappaanikuuvusi. Qujanaq, apeqquteqartugut Ken Madsen Ittoqqortoormiuniit. Una apeqqutit silaannakkut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit tunngavigalugit 2016-imi 27-mut atuuttoq. Taavalu aamma neqeroortitsinermi Islandimiut ajugaasimatuut inissinnerat unnueqqaartariaqalerlusi Islandimi minnerpaamik ullut marluk. Pitsaanngilluinnarpoq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut siullermik Air Greenland SAS qallunaat naalagaaffia piginneqatigiiffiginikuuaa Air Greenlandi. Tassani tamakkiisumik Air Greenland massakkut tigunikuuaa neriuuteqaraluarluta pitsaanerulluinnartunik atugassaqartitsilissasoq. Kisianni suna tamarmi imminut ataqatigiikkami tassa naalagaaffinngortariaqalerpugut, siukamut 5 milliardikasiit isasalerlugu, kasiit affaalu tapiissutit peeriarlugit nunatta inissisimaneranut nunarsuarmioqatigiit oqaloqatigalugit 30 milliardit isertinniarniartigit. Qanoq? Pisuussutigut 30 milliard isertissinnaagatsigu. Pisuussutigut uumaatut 10 milliardit isertinniarniartigit, aalisarnikkut taava tamakkununnga akissaqalissaagut. Angalaniarneq qanoq pitsaanerulersinnaava? Tassa akissat taavai finanslovimullu ilanngunneqartaraluaq. Massakkut immaqa 26 milliardeqarpoq Pituffik qallunaat nunasiaatilinnut. Kisitsisimik taasatitsigussaanngillat. Taava tamakku iluarsaateriartigit isertitsiniarsaraluta imaanngitsoq 7,5 milliardit uninngaffigalugit tassanilu iluaniittut assallaartarlugit. Angisuumik eqqarsarniarta, isaatitsiniarta, taava tamakkununnga, taava akikinnerpaassagaluarpoq tassa oortat miffigisinnaasaannik tamarmik peqalerlutik assigiinngisitaartunik kinguartissallu pilotillu assigiinngisitaartut atorunnaarlugit. Qujanaq. Qulleq oqaaseqareermata. Siumut Inuit Ataqatigiillu oqaaseqarnikuunngilasi. Siumut. Ken Madsenimut qujanaq. Tassa mittarfeeqqat, suluusalimmik mittarfeeqqat ukiorpassuit eqqartoqattaareerpugut. Nalunaarusiarpassiut suliarineqaqattaarnikuupput. Aamma eqqarsarpunga immaqa Inatsisartut nutaat aamma tassa nutaamik nalunaarusiissapput. Tamakku uniffigisariaqarpagut. 200 millionit aalisarnermut inatsit eqqartoqattaarpaat, nalunaarusiortitsineqattaarnerit 200 millionit naleqarpat aamma taakkua. Massakkut piffissanngorpoq taakkua piviusunngortissallugit suluusalimmik mittarfeeqqat. Atortorissaarutit massakkut nunatsinniipput maskiinarpassuit sanatitsinissamut tunngatillugu suliaqartut, taakkua Qeqertarsuarmukartariaqaraluarput, Qeqertarsuarmut, Kangaatsiamut, Uummannamut, Narsamulli aasiit, Nanortalimmut, taava Illoqqortoormiunut Tasiilamullu. Atortorissaarutit aamma nassiuttaqattaarnerit uteqattaartinnerit akeqarput. Ujartuinnartariaqarpugut, Qanoq una ililluta taakkua tulleriiaarnerit ingerlanneqassappat? Kisianni taanna nalunaarisiat kingulleq qiviaraanni tassaneereerput. Taamaammat aningaasalersortariaannaapput taakkua, aningaasanik ujartuiinnassuugut, avataaninngaanniit peqatiseerusuppaatigut inerisaarusullutik. Atigai naammaleqaat iserliinerisigut ilumoorpoq, akisussaaqataavugut uagut aamma Siumuminngaanniit, qimarratiginnavianngilarput taanna. Mittarfissiut taakkua pingasut suliarineranni, tassa Qeqertarsuup eqqaani Suluusalimmik mittarfik suliarineqartussaagaluarpoq Kangaatsiamilu, Uummannamilu, taava taanna Nanortalimmi Kujataani Qaqortumi mittarfiat naammassipput. Taava Ittoqqortoormiit Tasiilaq aamma ataatsikkut. Sananeqarnissaa aamma sivisisinnaapput. Mittarfiit sananeqarnissaat sivisusinnaapput akisillutillu. Pisoq massakkut. Tassa piffissaq massakkuusariaqarpoq sanaartorneq, kinguarsaqattaaginnarnata, kiffartuussinissamut isumaqatigiissut taakkua sivitsersaraangatsigit akitseraluttuinnaannartarput. Atortullu taamaaginnartarput. Atuisut taakkununnga Avanersuarmi oqarfigisariaqaraluarpagut, haj nahhunee! Taava Tunumi tappakku oqarfigisariaqarpagut, kitaa kutaa, ila attaveqaat taakku aaqqittariaqarput massakkut, oqallisigiinnaarniartigit. Kim Kielsen, qujanaq. Siumumiit oqaaseqareermata Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiinninngaanniit taamani kiffartuussinissamut isumaqatigiissut suliarineqalermat oqarpugut, tunumiilertagut aammalu Ittoqqortoormiit Tasiilaminngaanneersortagut oqarput, ajortoqarpoq. Uteriiserpugut inuiaqatigiit akitigut annaasaqalermat 300 millionit tungaanut aningaasaliiteriarlugit billetsimut aki qaffarujussuarlugu sumiiffimmiit sumiiffimmut kimit oqarneratut tikissinnaaneq ajornarsiterujussuarlugu. Taava massakkut oqalulerpoq aaqqittariaqarpoq aamma nassuerutigisinnaavaanngilaq kukkusimagamik. Taamatut nuna aqunneqarsinnaanngilaq. Taamaakkami Inuit Ataqatigiinni uagut massakkut qinigaaffik aallartippat sukkanerpaamik isumaqatiginninniarnerit nutaat aallartinneqarnissaat suliarissavarput naalakkersuisutigut Inatsisartutigullu isumaqatiginninniarnerit aallarteriarlugit sineriammi timersortartut angalaneranut akit qaffasissorujussuupput timersornermut aningaasaliissutitut affai allaat angallannermut aningaasaliissutigineqarput taassuma saniatigut nunap immikkoortuini nunatta kujataani avannaani Tunumilu angallannerit pitsaanerpaaffissaminiinngillat kisianni akisoorujussuullutik. Aaqqittariaqarparput taakkua partiit tamatta suleqatigiilluta. Kukkunnginnermut aningaasanik inatsimmi aningaasaliissutit ingerlatseqatigiiffinnut tunniunneqartartut ingerlatseqatigiiffimmi oqaatigineqartariaqarput. Aningaasat aammalu timersornermut tapiissutit tunniuttakkagut isiginiarneqartariaqarput ingerlatseqatigiiffik aningaasarparujussuarnik pereeraluarluni suli kaasarfiininngaanniit akiliisitsisarput billetsinut akisoorujussuarmik. Tamakkua tamaasa isumaqatigiissutinut nutaanik suliarineqartariaqarput akit apparlugit angallanneq pitsaanerusoq immaqa taava aningaasanik inatsimmi aningaasaliinerit aamma pitsaanerusut. Taamaakkami aamma pingaaruteqartorujussuuvoq qinersiniarnermut uani. Imaanngilaq Naleraq qineraani suna tamarmi aaqqissasoq. Qinersisariaqarpugut partiinik suleqateqarsinnaasunik, ineriartortitsisinnaasunik, allanik naalaarsinnaasunik. Aperisussaq tullia apeqquteqassooq. Immaqa ilumut Naleraq toqqaannaq. Qujanaq, ilumut. Tassa toqqaannaq oqariartornerat ajorinngiivipparput. Uagut inuit aallaavigalugit taamatut akerartoqattaarlugit pinianngilagut. Uagut isumarput aalajangiusimaannartaratsigu anisinnikuugaatigut nammineq. Suleqatigiinnerminngaanniit kalaaleq salliutikkatsigu. Maannakkut naalakkersuisut siulittaasuutitaqarput, naalakkersuisuupput, aaqqinngitsoorsimasatik, aaqqinngitsoorsimasatik. Pissuserissaarnissaq. Aap, nakkasiilaassavara, utoqqatsippunga. Aap, imaanngilaq imminut akerartuullusi pissasusi, qineqqusaarneq kusanartumik ingerlatissavarput, minutsilersuinikuuvugut aamma aperisussaqarpoq. Taava naggataatigut maatsumut qaannassuunga aappi, naalakkersuisuusimagaanni aaqqiisinnaanermut periarfissaqarpoq. Taanna tunngitsoorsimavaat, taamaammat Naleraq tulliani qinerniarisiuk. Aap, minutsit ingerlapallapput, oqaasissasi paasinartumik anninnikuuasi, tullissaanut apeqquteqartumik ingerlaqqittariaqarpugut. Takusinnaavara, Jassi, aap, takusinnaavakkit, kisianni apeqquteqartoq tullia pisariaqarpoq, innuttaasut apeqqutaat uku pineqarmata. Aperisussaq aana. Tullinnguuttorlu tassaavoq Kaj Sandgreen, taassuma akisussaaffiit, oqartussaaffiit Danmarkiminngaanniit nuunneqartussat nunatut tunngasoq. Siullermik arnat tamassi ullorsiornissinni pilluaritsi. Nunatta akisussaaffii Danmarkiminngaanniit tigusassaat 32-upput. Tigusiartornermi taakku qanoq pilersaarutigivisigit? Qaqugu tamaasa tiguarsimassavagut? Apeqqut erseqqarisat naatsukullak. Qujanaq. Inittaa nammineq oqarneratut apeqqut ersarissaq uku oqartussaaffiit 32 qanoq angerlaasinnaavarput. Qulleq, siulliuvoq. Naalagaaffinngorniarta pisariaqartitagut aallaavigalugit tamakku inississussavagut, kiana isumaa 32 taakkooqqissaassasut. Uagut suut pisariaqartippagut. Inuussutissalerinermut aqutsivik, ingerlatseqatigiiffissuarnut aqutsivik, imarsiornermi aqutsivik. Pisariaqartitagut tiguniartigit naalagaaffinngoriarluta. Qanoq akissaqartippagut angerlaanissaat? Inuussutissalerinermi aqutsivik namminersorneq pillugu isumaqatigiissummi allaqqavoq inuussutissalerinermi aqutsivik 25 millioneqassasoq. Ataatsimiititaliap ilaanni angalaqataallunga Savalimmiuni oqarput finansloviminni taamaallaat 5 millioneqartoq. Sinnera atuisut akilersorpaat. Tamakku upperinnassavarput, pisariaqartitagut aallaavigalugit angerlaanniartigit. Politiit tamasaanngitsoq. Assersuutigalugu eqqartuussiveqarfik politiit qanoq akissaqartippagut? Tassa naalagaaffinngoriarluta aatsaannguaq oqaluppunga finanslovi una naammanngilaq. Qulaani pikkorinnerusariaqarpugut isaatitassanut. Qujanaq. Qulleq oqaaseqareermat Atassut. Suliassarput inuiaqatigiit siulleq tassaavoq namminersornermut inatsit nutaaq 2,0 suliarisariaqarparput. Toqqammavik sanaqqaartariaqarparput, illu toqqavia sanaqqaartariaqarparput. Tassa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassani siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu Atassummiit pingaartumik isigivarput naligiinnerusumik naalagaaffeqatigiinnerup aqqani inuuneqarnissarput, pineqarnissarput. Atassummiit 2019-imili inuussutissalerinermut oqartussaaffiup nunatsinni akisussaaffigineqalernissaa tamakkiisumik siunnersuutigisimavarput. Suli ullumikkut suliat ingerlapput. Ukiut taamannaana utaqqititaaneq annertoorujorujussuarmik inuiaqatigiinnut akisoorujussuusinnaasut oqaatigisinnaavarput. Taamanikkut toqqammavissaqarluta oqartussaaffimmik angerlaasinissatsinnut oqariartuuteqarpugut. Takusinnaagatsigu inuussutissarsiornermut avammullu niuernitsinnut pitsaasumik inerneqarsinnaasoq. Oqartussaaffiit 32 qaqugu angerlaasorlugu aallartissavarput? Siullertut suliarisariaqarparput namminersornermut inatsit nutaaq. Tassa taanna toqqammavigisariaqarparput, illu toqqavia sanasariaqarparput, asuli naalagaaffinngorniaannarluta naalagaaffinngorniassanngilagut, toqqavik una suliareqqaartariaqarparput. Tuaviinngilagut pissutigalugu naleqartitagut tamaasa tassani inisseqqaartariaqaratsigit. Qujanaq. Atassut oqaaseqareermat nappaasissap tullia. Oqartussaaffiit 32 qaqugu angerlaasorlugit aallartissavarput? Aki-Matilda. Siullermik eqqaasariaqarpoq, qujanaq, apeqquteqartumik qujanarlu arnat ulluanni pilluaqqusininnut. Tassa pingaaruteqartorujussuugami nuna sunaluunniit ineriartortikkaanni, naalagaaffinngorniaraanni aamma eqqartussallugu qanoq taavalu suut pimooruttariaqarnerlugit. Imaanngilaq nunat allat oqarpata oqartussaaffiit taakku 32-oqqissaassasut, taava taakkoqqissaat Danmarkimisuut inissiinnarlugit, kopeerlugit nunatsinnut pissagigut naamerluinnaq. Taanna eqqorsimasuuppat, taava assigiinnarsimassagaluarpaa nunat anginerit tamakkua USA-kkut, Ruslandikkut, Kinakkut qaammammuliartoqartarmata, Danmarki taava naalagaaffiunngitsoq qaammammuliartoqarneq ajormata. Naa, taamaanngilaq. Uagut immitsinnut aallaavigaluta pilersissavagut tulleriiaarlugit taanna pilersaarusiarineqartarnera, taanna inatsisitigut allaqqareerpoq qanoq inuiaqatigiittut pilersissinnaanerigut. Aallartippoq paragraf 21-mik aallartitsinermut. Tassa isumaqaannarpoq pilersaarusiarinissaa, piumassuseqarnermut takutitsineq, taavalu aaqqissorlugu qanoq pissavarput eqqartuussiveqarneq, qanoq pissavarput peqqinnissaqarfik tamakkerlugu. Qanoq pissavagut politeeqarnerit, qanoq pissavagut? Qaqugu aallartissappat taakku oqartussaaffiit angerlaasorlugit? Angerlaasornianngilagut, pilersinniarpagut uagut immitsinnut aallaavigaluta. Aki. Tassa taanna pilersintitsineq anguniaratsigu. Uagut. Politiit eqqartuussiveqarfiillu qanorluunniit angerlaanneqartissaapput. Uagut nammineq, uagut immitsinnut aallaavigaluta pilersissavagut, isumaqatigiinninniarneq taanna pilersaarusiorneq, massakkut oqarfigineqarpugut, ilissi tuavisaarparsi naalagaaffinngorniarneq, naamik oqariartuutigisaqattaarparput utaqqiinnarnata pilersaarusiorta, paasiniartigu qanoqqissaaq, ineriartortinniarlugu nunarput, uagut immitsinnut aallaavigaluta kinguarsarunnaarniartigu pilersaarusiorneq. Taannaana orniginartikkipput, oqaloqatigiissutigitigu qanoq taakkua oqartussaaffiit nunatsinni uagut immitsinnut aallaavigaluta pilersissagigut. Aap. Naleqqamit oqaaseqareermata kikkuttullu Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit qinigaaffik tullia aallartippat suliassaq pingaarneq tassaavoq partiit tamaasa katersornissaat. Aamma pisariaqassusaa imaappoq. Naalakkersuisut siulittaasoqartariaqarpugut siullerpaamik partiinut tamanut katersuutitsisinnaasumik. Suliat iluatsissappata, suleqatigiittariaqaratta, aappaattut inuussutissalerinermut oqartussaaffik nunatsinnut angerlaakkusupparput piaarnerpaamik tunitsiveqarneq, inuussutissarsiorneq, nunatsinni ajornannginnerusumik inuiaqatigiittut ingerlassinnaalerniassagatsigit. Aamma oqartareeratta aalisarnermut inatsimmi nammineq aalisartut tunisassiorsinnaalissasut. Taamaammat 100 millioninik annaasaqassamaartunik oqaannassuunga nutaamik inuussutissarsiornermut aallartitsiniarluta aalisarnermut inatsit piareersarnikuugipput namminiilivinnissap tungaanut tikkuusseqataasunik ilaasariaqarmat. Aamma uanga isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq uani inuiaqatigiittut namminersorneq, namminiilivinniarneq akisussaaffiillu angerlaanneqarnissaannut apeqqut suleqatigiiffissarivarput inuiaqatigiit peqatigalugit, Naleraq oqaannassanngilaq immitsinnut aallaavigaluta. Inuiaqatigiit katersuutariaqarpugut. Aamma una paasisariaqarpaa Naleqqakkut, partiit allat asissorlugit inuiaqatigiit ineriartortinneqartussaanngillat, ataatsimoornissaminnik suliassaqartugut aamma ilissi peqataasariaqarpusi. Aap. Siumut oqaaseqassooq massakkut. Siumut oqaaseqassooq, oqaatigeqqissavara ileqqorissaarnissaq pingaaruteqarpoq, aamma tamanna ilissinnut pisariaqarpoq. Siumut. Ja. Taakkua massakkut 1,6 milliarder missaanni naleqarput Danmarkip massakkut tigummisai. Uanga massakkut tuaviuunnianngilakka angerlaatissallugit. Aatsaannguaq oqaloqattaarput peqqinnissaqarfimmut, angallannermut, aningaasarpassuit eqqartorpaat. Uanga qiteritinniarpara, Siumut qiteritinniarpaa, maani ulluinnarni inuiaqatigiit atukkagut. Taakkua pitsanngorsaaveqqaartariaqarpugut. Qanoq iliuuseqartoqarnialeraangat oqaatigineqartuaannarpoq akissaqanngilagut. Uagut taanna qatsupparput. Taamaattumik inuussutissarsiuutit annertunerusut maani pilerseqqaartariaqarpagut. Aningaasaqarneq annerusumik maani pilerseqqaartariaqarparput. Qallunaat aningaasartuutiginiarunikka aningaasartuutiginiarlusigit salliutinniartigu uagut maani inuk ulluinnarni atugarissaarnerulernissaa. Taava taanna pereerpat tulleriiaarlugit angerlaassukkumaarpagut. Qaqugu aallartissuugut? Taanna ukiuliinianngilanga uagut. Ukiuliinianngilagut uagut salliutinniarpagut maani nunami ulluinnarni atukkagut. Atugarissaarnerulertariaqarpagut. Kalaaleqatigut Danmarkimut nuussimasut maanga uterteqqissagutsigit sallerpaajutillugu atugarissaarneq maani pilersissavarput, aningaasarsiat pissutigineqarsinnaanera pitsanngorsaavigissavarput, akiliisinnaanerput ulluinnarni akiligassanut pitsanngorsaavigeriaqqaassavarput. Sooq qallunaat aningaasartuutigerusukkaat uagut nammineq angerlaanniarsarissavagut uffalu aningaasat ulluinnarni allarpassuarnut atorfissaqartillugit. Qujanaq. Siumut oqaaseqareermata Demokraatit oqaaseqassuusi. Aap. Apeqqummi qujanaq, tigussaassorujussuuvoq. Aamma paasinartorujussuuvoq una politikkikkut nammineq oqartussaassuserput annertusassagutsigu minnerpaarpaamik aamma inuiaqatigiit toqqissisimanartumik siulersorneqarnissaa pisariaqarmat. Una oqaasiinnaassanngimmat namminiilivikkusuppugut, naalagaaffinngorusuppugut, Demokraatini taamaammat partiinut tamanut katersuuffigineqartumik. siunnersuuteqarnikuuvugut tigussaasumik qinigaaffimmi naasimi. Tassani pilersaarusiorumalluta ilinniarsimassutsikkut aningaasatigut inissisimanerput piginnaanngorsaanerillu annertuut pisariaqartitagut nunatsinni suut tulleriiaarlugit pilersissavagut suliarissallugillu namminiilivinnissamut aqqut tigussaasoq inuiaqatigiinni peqataatitsisoq pilersikkumallugu. Taamaammat nuannaarutigaarput Demokraatini illuatungiliuttut inissisimagaluarluta massakkut killissimagatta partiinit tamanit ataatsimoortitsisinnaalluta siunnersuuterpassuagut inuiaqatigiinni toqqissisimanartumik siulersorneqarsinnaasumik tigussaasumik siunnersuuteqarnerput nuannaarutigivarput ataatsimoorfigineqartarmat. Taamaammat apeqqummut pingaarutilerujussuarmut namminiussuseqarnerput aallaavigissagutsigu aamma tigussaasumik politikkikkut sinaakkusersorneqartariaqartoq isumaqaratta. Demokraatiniit tamassilu oqaaseqareerassi, tamassilu oqaaseqareerassi. Apeqquteqartissaq tullia Tasiilameerpoq, taannalu Ulrika Ignatiussen, apeqquteqaataalu tusaalaariartigit. Isorliunerusunut qanoq ajunnginnerusumik sullissiniarpisi? Sanaartornikkut, atorfillit illuutaatigut, nioqqutissatigut, piniartortagut tusarniarneqarneq ajorput. Nuuk annerusumik salliutinneqarnera qatsupparput. Isorliunerusut puigorneqarpugut. Isorliunerusut puigorneqartutut misigipput. Qanoq akuutinneqarnerulersinnaappat? Qulleq. Tassa qineqqusaarfiit ilaanni oqaatigivara ukiut 46 siuttuujuartut maannamut killissuppaatigut tassunga. Uagut nutaatut saqqummertut oqarpugut nunarput inuilu inuutissarsiornikkut aningaasarsiornikkut salliunneqartariaqalerput. Aamma qineqqusaartitatta ilaata oqaatigaa nunatta pissarititaanik atuiniarta Psykoblokikkut uittunik ajornaqaaq tikisitaannaavinnik atortunik taakkununngalu ilinniartitsiinnavilluta. Nunatta pissarititaanut ilinniartitaaniarta atuillutalu taakku oqunneq ajorput. Aamma piniartukkormiut ilumoorluinnarpoq missukkutaanerat, allat pinerupput illoqarfissuarnut eqitertitsineq, A/S-ersuarnut, inuutissarsiutit pineri inuinnannguit qimanneqarput. Saamerliit Royal Greenlandi kommunistitut nunasiaatilittut taakku isumagineqarput talerperliit, selskaberussuit ataasiakkaat qeqqaniittut nungupput. Fagentreprisit, totalentreprisinut pineqarput, A/S-ersuit kisimik pineqalerput. Uku inunnut isorliunerusunut utilaarta nunap inuinut, aningaasarsiorneratigut, inuutissarsiuteqarneratigut, najugaqarneratigut, bankeqarneratigut ilaalu ilanngullugit. Qulleq. Qujanaq. Qujanaq. Qulleq oqaaseqareermat. Jens Napaatooq. Qujanaq. Ilumut oqariartuut ersarik ilumoorluinnaqqeqqissaartoq miserratigineqarsinnaanngitsoq isorliunerusut puigorneqarlutik misigisimapput. Arnat ulluanni Naleqqaminngaanniit ilungersuutigisartagatta piniartunut assersuutit ilagiinnarsinnaavaat. Arnaq naartuleruni 14 tiimiinnarmik naneqartinneqarluni sulinngiffeqartinneqartarpoq piniartunut nuliaasoq. Ilaat meeqqat iluitsuummik tamaasa assigiimmik isigineqalerniarlik, piniartut nuliaanerat, aalisartut nuliaanerat, namminersortut nuliaanerat immikkoortikkunnaarlugit. Isorliunerusut nammineq aallaaviginata avataaninngaanniit tatigineqarluta uumasuusiviit takornariartarfissat nunarsuarmi annersaatut inissisimanerput qimattariaqalerparput. Nammineq kalaallit pilersorusuttut tusarnaarpagut, piniagassat amerlavallaarujorujussualerput, allaat qaleraleqassutit avannaani ajornartorsiortinneqarluni ulorianartorsiortinneqarpoq, naalakkersuisuutitat tusaanngitsuusaaraat, qilalukkat maannakkut ukiunerinnaani qaammatini marlunni 120.000 tons qalerallit nerisarpaat, oqarlutillu 29.000 tonsinik pisaqartarnersi nungusaaneruvoq. Nammineq aallaaviunerulerniarta Tunuk, Kitaa, Kujataa uiarlugu Avanersuaq tikillugu kalaallit tusaaneqalerniarli, tassa Naleqqap oqariartuutaa, Naleqqamut qinersissaasa uanga aaqqissuutissavagut. Jens Napaatooq, qujanaq. Inuit Ataqatigiit. Uanga appasinnerulaarama palaa. Siullertut oqaatigilaarusuppara nalunngilara sinerissami, isikkoqartoq Nuuk Kommunimi Namminersorlutik Oqartussaniit sanaartorfiusoq. Taanna ilumuunnginnami. Nuummi sanaartortut, namminersortut illuutillit sanaartorfigivaat, taamaattumik sinerissami isikkoqarsinnaasarpoq kommunit Namminersorlutik Oqartussat sanaartortut. Taanna oqaatigisinnarlugu uani qinigaaffimmi akileraartarnermut aaqqissuusseqqinneq Inuit Ataqatigiit suleqataaffigivarput aamma qinigaaffiup tulliani inerisaqqinnissaa takorloorlugu. Taamaattumik pissakinnerit imaluunniit qunneq taanna pissakinnerit pissaqarnerillu qunnerat millisarnissaa suli sulissutigiuartaqariaqarparput. Avinngarusimasuniittut misigisimapput tusaaneqarnatik. Taanna akisinnaavigit? Qanoq tusaaneqarnerusinnaappat? Tassami paasinaqqissaarpoq aamma nutaajunngilaq. Kisianni aamma sinerissami inuusuttunut sanaartorpugut Qaanaami Qasigiannguanilu ilaannaat eqqaaniaannarlugit. Soorunami avitaaniit aamma eqqarsaatigisariaqarpagut. Taamaammat aamma Inuit Ataqatigiinni isumaqarpugut kommunit ukua nalilersorneqarsimasut aaqqissuuteqqinneqartariaqartut. Aa, Inuit Ataqatigiit akereermata Siumut, Jess G. Berthelsen. Tassa apeqqut pingaaruteqartorujussuaq annertooq sorpassuit tassani tikippai. Taamaattumik isumaqarpunga pingaaruteqarluinnaqqissaartoq tamakkua ajornartorsiutit aamma ukiuni tulliuttuni 20-ni tikissanngikkutsigit. Siullermik tamatta isumaqarpunga isumaqatigiittariaqartugut nunarput ukiut 20, 30 qaangiuppata qanoq isikkoqartinniaripput. Qanoruna isikkoqartinniaripput. Taamatut aalajanginngikkutta aammalu isumaqatiginngikkutta ernummatigigakku sineriassuarput inuerutissasoq. Taamaattumik pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq suleqatigiilluta Siumungaaq aalajangernissarput nunarput qanoq isikkoqartinniarparput. Taavalu aappaa ilaatigut ilinniartitaanermut attuumassuteqarluinnarpoq, tassa atorfilittat ilaatigut amigaatigaat. Isumaqarpunga ilinniartitaaneq nunatsinni naleqqussartariaqaleripput. Maannakkut atuartuutigut imaluunniit allat ilinniarnialerpata oqarfigissavagut imatut angusaqarsimanngilatit, isersinnaanngilatit, naamik, utaqqilaagunngilaq. Kingusaaqasut misigisimasit. Tassami taamaattuminguna una tikinniariga. Isumaqarpunga annertunerusumik realkompetence ilinniartitaaneq aamma nunaqarfinni ingerlanneqarsinnaakutsoormat taanna aamma ingerlanneqarnerusariaqartoq. Maannakkut qanorluunniit pitigigaluarutta ilinniarsimasut ukiuni tulliuttuni 30 amigaatigisussaavagut. Amigaatigaagut. Taamaattumik aamma atorfeqarnermut tunngatillugu, ilinniagaqarnermut tunngatillugu pingaaruteqarluinnarpoq. Uagut aallaavigaluta ilinniartitaanerup ingerlanneqarnissaa realkompetence annertunerusumik ingerlatilerniartigu, taama aammalu tamatuma kingunerisaanik brandskolit annertunerusumik aningaasaliigigalugu. Jess G. Berthelsen, qujanaq, Atassut nappaanikuuvusi. Malu Ostermann. Apeqqummut qujanaq. Ila ilumoorpoq. Nunaqarfiit taavalu illoqarfiit minnerit kingussaaqqapput. Taassuma takutiinnarpaa qitiusumi aqutsinerujussuup kinguneri. Tamannalu aamma aaqqissuuttariaqarparput. Suna tamarmi qitiusumik Nuummiit aqunneqarsinnaanngilaq. Nunaqarfiit kingusaaqasutut misigipput. Tamanna qanoq qaangersinnaava? Tassa qaangissavarput, suna tamarmi maanngaanniit aqunneqarunnaarpat, ila naalakkersuisoqarfiit tamaaniipput, kisianni. Aap. Utoqqatserpaasisinnaangaarakku una. Ila sumulluunniit tikikkaanni, Nuummiunngippat, Maniitsumiunngippat, Ilulissaniunngippat. Qanoq naalliutsigippat tusaaneqarusullutik politikerininngaanniit? Hallo, uagut aamma sullilaartigut. Taakku sullinneqassappata kiinna nutaat inuusuttut massakkut isertariaqalerput, uaguugatta allannguisussat suna tamaat qitiusumi aaqqinniarunnaarlugu tusarniaalluta tusaallutigit oqariartuutaat. Suliassagut siullertut aamma tassaapput kommunerujussuit iluatsissimanngillat. Taakku nalilersoqqinneqartariaqarput. Naleqartitagut taamanikkut suliarineqarmata puigorneqarsimapput isorliunerusuniittut. Atassummiit kommunerujussuunnut taama aaqqissuullugit suliarineqarnissaat naleqquttumillu inissinneqarnissaat sulissutigerusupparput. Qujanaq, Atassut. Demokraatit, oqaaseqarnikuunngilasi. Ja, apeqqummut pingaarutilimmut qujanarujussuaq. Uagut Demokraatininngaanniit suliniutit amerlasuut ingerlanerini unaqqissaaq isumaqarfigaarput assersuutigalugu aperisup sumiiffianinngaanniit ukua mittarfiit imminut akilersinnaasutut nalilerneqareertut pilersinneqarpata pilersorneqarneq tassani aamma oqilisarneqassaaq aamma imminut pilersorsinnaaneq nukittorsarneqassaaq. Taassumalli kisianni aamma tikinnissaata tungaanut uagut suliniutigut amerlasoorujussuit tassaasarput, akileraarutit appartikkusussinnaavagut, appartissallugit suliniuteqarpugut, ulluinnarni inuuniarnerup akikinnerunissaa anguniassallugu suliniuteqartuartuuvugut, tamannalu aqqutigalugu aamma kinguussaaqqasutut misigineq annikillisorujussuussaaq. Ulluinnarni massakkut ullutsinni inuuniarnerput ila, aperisut immaqa tamangajamminngaanniit tusaavagut, inuuniarneruna ajornakusoortorujussuaq akisoorujussuusorlu ullumikkut. Tamanna iliuuseqarfigisariaqarparput eqqartuinnarunnaarlutigu. Ukiut kingulliit qassiffoorut ingerlariusi taanna pigaarput, akitsoraluttuinnarpoq. Uagut Demokraatininngaanniit siuttuuffigerusupparput tamassuma allanngortinnissaa. Taamaammat. Ja. Marsip 11-ani eqqaamalaarniaritigut. Qujan. Suli oqallinnissattunnut piffissaqarpugut. Aqqaluaq. Aap. Inuit Ataqatigiinninngaanniit ilisimavarput kommunit aamma aningaasanik nunatsinni millionerparujussuit aningaasat atorneqanngitsoortarput isorliunerusunik sanaartugassanik ataasiakkaanut ingerlatseqatigiiffiit sanaartornermut suliaqartut suliaqariartornissaminnut kajuminnerat milliarderamik. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni isumaqarpugut inatsimmik kajumissaasiisumik aammalu aningaasanik inatsimmi suliaqarnermik kommunit peqatigalugit isorliunerusunik sanaartugassanut assigiinngitsunut pitsanngorsaatissamik inatsimmik suliaqassanerluta imaluunniit aningaasaliissutinik immikkut malittarisassiussanerluta partiit allat oqaloqatigerusullugit. Aamma kommunit namminneq misigereerpaat sanaartugassanut aningaasaliiginik isorliunerusuni. Taava sanaartortut taanna suliariumanngippassi, kia suliarissagamiuk, taamaammat inatsimmi naleqqussaasariaqarpugut, eqaallisaasariaqarpugut, pisariaqarpallu aamma isorliunerusunik sanaartoriartortussanut aningaasaliissutinik immaqa annertusaasinnaaneq taanna Inuit Ataqatigiinni ammaakkusupparput. Taamaakkami tassani pisariaqartoq anginerpaavoq kommunit kattunnerit ajoriinnarnagu kisianni kommunit suleqatigalugit isorliunerusunik aamma nalimmassaanerusumik ineriartorneq ingerlassappat pilersaaruteqarlunilu allannguinissaq. Inuit Ataqatigiit qujanaq. Atassutik nappaanikuuvusi. Isumaqarpunga qiviartariaqaripput aamma namminersortortagut. Tassani namminersortortagut aamma kivitseqataasinnaanissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Ila uani oqariartuutigivara kommunerujussuit iluatsissimanngillat. Soorunalimi kommunit nutaat aaqqissuunneqaqqittariaqarput. Uani toqqamavik takusinnaavarput naalagaaffinngorniarpallaarnerup kingunerisaanik aqqutit ajortut ingerlaffigisimagigut. Aningaasarsiorneq eqqarsaatigineqartillugu, inuussutissarsiornerlu eqqarsaatigineqartillugu pingaaruteqartorujussuuvoq. Unikaalliivillutalu. Tamassi oqaaseqartinnissassunnut periarfissikkusoqaarsi. Jess G. Berthelsen. Isumaqarpunga pissusiviusut aamma ilisimasariaqarigut. Malinnaaffeeqqissaarpagut aamma. Ajornartorsiutigaarput sumi tamani massakkut siuliussaaleqigatta. Taamaammat Aqqaluaq oqaannartoqarsinnaanngilaq imatut iliussaagut aningaasanik tunissagut, misilinneqareerpoq aamma isorliunerusunik annertunerusumik aningaasaliilluni aammalu aningaasarsialiilluni suliartortitsiniarluni. Taanna iluatsitsinngitsoorpoq. Iluatsinngitsoorpoq. Taamaattumik ataqatigiinnerusumik pilersaarusiortariaqarpugut. Illoqarfippassuarni aammalu nunaqarfinni allarpassuarni aamma ajoraluartumik maannakkut siuliussaaleqivugut ilaatigullu aamma ilinniarsimasunik amigaateqarluta. Taamaattumik qitiusumik taakkua aaqqiivigissagutsigit nutaamik aaqqissuussariaqalerpugut nunatsinni naleqquttumik, tassalu ilinniartitaaneq naqqaninngaanniit isumaqarpunga qimerlooqqittariaqaripput. Demokraat, Siumut oqaaseqareermat Demokraatit. Una ilassutitut oqaatigerusupparput. Qinigaaffimmi uani naasimi ajornarsimanngeqaaq nunarpullu akissaqarsimaqaaq. Ilaatigut 85 million kronimik akitsuutinik nutaanik eqqussuisoqarsimanera eqqartorneqarsinnaalluarluni. Taassuma saniatigut aamma sulilersitsiniaanissamut inatsimmi pilersitsisoqarpoq. Nunatta karsianut 12 million kroninik ajunaarutaasussanngorlugu inissinneqarluni. Isorliunerusuni Tasiilamilu suliffissaaleqisut ilisimavarput amerlasoorujussuusut. Sooq taava aningaasaqarsimaqigitta, aningaasat taakkua akitsuusersuineq nunatta karsianullu annaasaqaataasussanngornagit, anaana ataatalu suliffeqarfissaani pilersitsillutik immikkut suliniutinik pilersitsiniartartut misileraatitut aamma atorlugu anaana ataatalu ulluinnarni inuunerminni meeqqaminnik siulersuisinnaallutik imminnullu napatinnissaat qulakkeerumallutigu. Aningaasat taakkua periarfissaqarpugut aanissaat. Inuit kaasarfianni aalliinnarnata kaasarfiit massakkut immertariaqalerparput. Piffissaq ingerlapallappoq, Naatukullamik akisinnaagissi. Tassa pingaaruteqarami ila una eqqartussallugu pilersaarusiortoqartarpoq, takusarparput oqartussaasuniit siulittaasuusumik aamma tigumminnittunik soorlu Nuuk ineriartornissaa ilaatigut pillugu. Nuummigooruna 30.000-it noorrassapput. Kisianni sinerissarput tamaaviat ataqatigiilersikkusukkutsigu aamma taava eqqartortigu qanoq ataatsimoorussinnaaneripput tamakku pilersaarusiarissallugit. Nunaqarfiit, kisianni aamma illoqarfiit, tamaavimmik peqataatillugit, nalunngilisiuk politikerit nunaqarfinni aqutsisut, Inatsisartut, allaammi kommunini aamma issiasut, ataasiaannarlutilluunniit issiaqatigiinnikuunngisaannarput. Pissutsit makkua ataatsimuussutigisinnaassagut taama annertutigisut. Pingaaruteqarpoq aatsaat taamak massakkut. Ataatsimoorneq ilumoorukkaanni, immaqa tikkuartuinnarnani issiaqatigitta, taavalu aaqqiitassat inuiaqatigut salliullugit aaqqissortigit. Aap, tamassa oqaaseqartikkusoqaasi, Qulleq Naatukullammik taava unillatsiassuugut. Aap. Siumup oqaaseqartua kingulleq immaqa Nuummiippallaalersimavoq. Uanga aggerfinniit oqalunneqarpunga suliffeqarfissuit kalaallit P, fagorganisatiisit. GE-tut ittut taamaattut suliakkernaveertuarpaatigut nunaqavissuusugut. Kisianni oqarmat isumaqatigaara sinaakkusiorniartigit aamma tamakku suliakkernersorneqassasut uanngaanniit aqutsikkunnaarlugit. Aamma Aqqaluaq soorlu nuukkigarnikoq, soorlu kisimi aqutsisinnaasut, qineqqusaartugununa. Aap. Naammassippat. Aqqaluaq. Isumaqatiginniassaqqaarpugut, uagut umiarsuit naalagarpassui ilagaagut. Aap, aamma Aqqaluaq, puussiatsiliortuartarpugut. Unikkallassuugut. Qujanaq. Akitsuutinik nutaamik pilersitsinngilagut puukut utertinneqarsinnaasut amerlimmata 85 millioninik isertitassavut qaffapput. Aamma sulisussaaleqineq aporfigiinnarlugu isorliunerusunik sanaartornaveersaaginnassanngilaq. Hinnap oqaatigiinnassavara. Uagut naalakkersuinermut suliaqarpugut partiimi iluaalliortoqaraangat qimariarlugit nutaamik partiiliortut allallu ajorilerlugit inuiaqatigiinni avissaartuutitserujoortut. Akisussaaffimmik tigusisinnaasunik nuna siuttoqartariaqarpoq qimaasaqattaarluni ingerlasoqarsinnaanngilaq. Aap, qineqqusaarneq aappaa, immikkoortup aappaa tamaanga killeqarpoq. Minutsinik qulinik unikkallatsiariarluta aallarteqqikkumaarpugut.